Сара 28-тәи аокруг адепутат соуп, Гогиа Тимур, Гәыԥтәи аокруг, Очамчыра араион. Нас ари азҵаара, нас абри продажа недвижимости иностранным гражданам, уи уажәтәи амчра, 5 шықәса раԥхьа ҽа мчрак анаазгьы ицәырҵхьан, исгәалашәо шәаҟазар ауеит, усҟангьы уи азҵаара са сганахьала, са сокруг аҟны абри иахьатәи аиқәшәара аҩыза са сокруг аҟны ирласны имҩаԥысуеит, часто-часто ҳаиқәшәоит, ҳаицәажәоит. Уи азҵаара са сахьалырхыз аокруг аҟны даара иазҿлымҳау ауаа нхоит Аԥсны аҭоурых, нас, рҩыза аамҭақәа есымша имҩаԥысуан, ижәдыруоуп, уи зынӡаск адгылара амаӡам сара сокруг аан. Ус иҟоуп, нас, иара алхрақәа рҟынгьы са сокруг Аԥсны зегь раҳа ауаа ахьҭыҵыз аокруг ауп, уа инхоз зегь ԥсыуаауп. Уа убыс иҟоуп аҭагылазаашьа, нас ара сынхоит сара абри аокруг аан, депутатк иаҳасабала акәымкәа, алхра аан абра сҭаҩуп, Дырмит, нас, сидгылан, абжьы исҭон, иахьа сымҩахыҵит, алхыҩк иеиԥш, депутатк иеиԥш, абас сымҩахыҵит. Уи агәаанагара, сгәаанагара ззымдыруа шәоуп, хымԥада, аха ари азҵаара иԥшьоу зҵаароуп аԥсуаа ҳзыҳәан, даҽа қьабзк, ҵаск змоу, даҽа милаҭк аӡә даҳцәымӷны акәӡам, аха уи ишәарҭоуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан ҳазламаҷу ала, ҳшыҟоу ала, нас ицәырызго, уи дшахәаԥшуа сыздырам, уи даҽакала дауп, сара ус сахәаԥшуан, сахәаԥшуеит, сахәаԥшлоит сыԥсы ҭанаҵы. Ус иҟоуп аҭагылазаашьа. Ус, сыдруагьы иҵегьы зҵаарақәак ыҟазар, иара издыруа аҷкәынцәоуп.